Abeg, guys, when dem go dey tell people something, I no know why they no dey hear word. Women na the most problem, the major problem wey we get for this life na women. They no dey hear word. You go see a lady go tell you say, "Ah, I can't marry a broke guy o. I cannot go out with a broke guy o. If he's not using iPhone 6 or iPhone this or iPhone that." And that iPhone na im dey give them the problem, the problem wey dem dey face today. See this video, watch this video. This video I wan show you, just watch am. See how dem don use this girl her destiny because of money and iPhone. Just watch this video, watch am. They send you school, you no gree go. I think they have used you. They have used you. Go school, you no go go. Yahoo boys, they don yahoo you. Listen to your parents, you no listen to your parents. What kind of child is this? Look at this girl like this. You are uselessing yourself. Because of money. Because of money. Now you come there like this. Wetin happen to you? You cannot listen to your parents. We will be talking to children, they will not hear. What kind of child is this? Dem don use as if and change. Hey! This is happening live. This is happening live. They have used this girl. They have used this girl. Because of money. Hey, hey, at least. Even if it's not your own, Let me see the money first. Let me see the money first. Let me see the money first. They don use you drop.